Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya guys. Berada di mana kamu berada guys ya. Di sore hari ini gue mau bersih-bersih guys ya di atas guys. Oke, di sore hari ini kita bersih-bersih sampai ujung sampai sana guys ya. Sana sampai ada WC guys. Oke, sampai bawah ke sana guys. Oke, di sore hari ini kita semangat buat bekerja yang manapun, kita jangan males-males guys ya, karena bisa membuat kita bersenang olahraga sore hari ini. Oke.